October thla in kha Kalemyo ah ART 72, ART 42, Y12, Y8, October thla sungah voi 28 Kalemyo ah a ṭum ih ralhrang thazaang an chap awk, an phih awk, ralhrang thazaang an ret awk. Khami ah a cian phin pian hmiah ih kan ṭuan le mi 1000 hrawng, mi 1000 hrawng Kawl ralhrang kha Kalemyo ah inn ah an suh ti kha tungtat thei si. Khami sin kha an thok ih Nagapa Sitsinyi an ti ih Tama Kuku, Tama Kunkun pawl nih ralkap thar Sinmu Mathan Mani ah upari ih lutmi ralkap thar pawl thawn Kalemyo le Tamu karlak ṭhingchuk thei dingin sitcawng pakhat nih minor Kalemyo ih a um cia ralhrang thawn hi inn a 1500 hrawngah kan ṭuat kan khan hman. Ih Tamu lam kha an nor ih Tamu lam nortu kha mi 700 hrawng an si. Yanglo, Yazu lam, Yanglo lam tiang an nor ih cumi ah kha, cumi phah in kha, Laitlang lam kha, Khaikam in Mualpi lam in sitcawng pakhat, Thuma, Thaucian, Nachawng lam zin in sitcawng pakhat, khatin kha in rak nor thok. October thla sungah kha MI 17 helicopter in voi 26 Tedim ah minung le thilri an thlak lala. Khami in kha Tedim in Taingen lam sitcawng pakhat tiin an ra nor. Curuangah Chin Pyine ah Chinland sungah sitcawng pathum in Kawl ralhrang nih in ra nor. Cunah kan theithiam dingmi cu Kalemyo ah ralkap thazaang an chapmi hmuahhmuah hi 1500 hrawng an chap ah ṭuat thei. Kha 1500 hrawng ah kha nauhchian um loin le a yan in a um loin an nor dan lo. Tamu lam normi kha 700 hrawng ti si. Khami si le cu tu Tedim in a Taingen normi hi minung 400, 500 timi kha a si thei lo deuh. Cuvekin Mualpi ihsin rak normi tla minung 700 hrawng ti si le cu 1400 an si zo, Tamu lam nortu um nawn lo. Kaliwa la, Nachawng lam nortu um nawn lo. Sitcawng pungsan in an feh le hi tampi vekin a lang duh zet. 200, 300 hrawng veve cio in in nor ah kei cu ka ret. A tam bik ah 400 hmun hrekkhat ah cun Kawl ralhrang kha kan ṭih zet dingmi a si lo. Ia ti le cu, i tu ah an sit ka za dan, an ral liang lo dan zoh zoh tikah hi lam Tamu lam kha an tawp lala hrih ih Tamu lam in ah khan Nachawng lamah an ra hmang sin ka hmu. Huibul ah rak kaimi tla ah 500, 600 an ti nain CDF Zangiat thawn kan biak aw vivo ih 200 hrawnghrang lawng an si a ti. Cunah tu MOD hrangah fund kan hawl ti, tu ih ral do thok ding kan si lo, kan ral kan do rero zo. Simianna pathum ah ṭhen in ral kan do rero. Dai ten ral kan do rero ko. Cun tu ṭum ah Kawl ralhrang a rak kaimi kham a har zetnak bik pakhat a um. Mipi, inn le lo tlansan duh lomi mipi an kaimi pawl kha hmaiah an rak hruai, lamzin an rak hruaitir. I Aklui ah voikhat kan rak khamnak ah kha, khana ah tla kha lamzin in a rami hi 40, 50 hrawng lamzinpi, Lamzinpi ra lo ih, lamzin si lo ih, hramlak hmun kip ihsin rak pawtmi pawl kha 40, 50 teten kha mipi nih lam an rak hruai. Cun an feh dan kan zoh vivo tikah tu an phingchuk theinak hmun pohpoh ah kha a ṭin a dam ah me an thlaktir, form an phihtir ih khami form ah kha letbui an hniktir. Letbui an hniktir. Khakha an tuah vivo. Hramlak ih relmi mipi tla kha mipi thotho an kai ih an hawl suak ih khakha le form an phihtir ih khami form ah kha letbui an hniktir vivo. Me vote an thlaktir hrim si. Ih phit phit miau miau in ṭha tein kham vivo ih lungrual tein kan kham le cu hi ralhrang hi kan kham thei tengteng ding. Voi tampi tu Taingen lam ah tla kap awknak um ih Zoland thawn tla cheihsen hnih hna hin kan ṭuan tlang thotho. Zoland nih kha Tedim to Kanadi tlang karlak kha an lehluat tikah kha kannih nih Aklui kan lehluat, Aklui hnu in kha Taingen, Sualim tiang hi tu annih an ra thleng. Kha tikah cu Kali, Taingen, Tedim lamzin cu an ṭhingchuk ngah. Khanah kha kan thei dingmi cu media online ah tampi Rih Hualngo ram an rak kap ding an ti, a hla tuk. Kawl ralhrang nih a ṭhingchuk tum hmaisa bik dingmi cu Kali, Taingen, Tedim, Kali, Taingen, Falam, Hakha lamzinpi kha kum li leng a lehluat ciami lamzinpi kha ziangkim hrangah ṭhingchuk sal a tum ṭheh ding. Khakha cu a fiang tuk, an si cawng feh dan ihsin. Khami pawl kha ṭhingchuk sal ṭheh a duh ding. Hakha kha kum li leng yikha ziangkim poimawh khualtlawng tla ngah loin vanzam lawng, helicopter lawng a kui nan ziang lomi kha Chinpi ne ih Minglan mah ji kha ṭhingchuk sal a tum ti kha a fiang tuk. Cun a lehluat ciami miuh khami pawl a ṭheh hnu lamah Tonzang lam miuh ne hi lak sal a tum ding. Khakha a u ṭi chiat si. Tampi nih Hualngo ram mipi ṭi dingin le HPO, CDF Hualngo ram an ziang lo tuk ruangah, ziang kan ti ding, an hmu thei lo tuk ruangah Rih lak kan tum cuti khati an ti. Rih lak loin tla Nesa kung tuai ih kha a fehpi thei zo. Khami lamzinpi pawl a ṭhingchuk thei le cu khakha lehluat lo dingin theitawk kan zuam. Hi MOD ti hi tu ih thawk lawng si lo. MOD kha malte kei rel deuh ding ih, himi sitcawng a rak hluksia thawk, Kalemyo lam a rak hluksia thawk ihsin kha Chinland Council tang ih a ummi pohpoh nih kha ralkap kan thawh cio ih sitcawng pahnih ah kan ṭhen. Ral kan do zo. Khuinak khuinak ral kan do ti cu, sitcawng tin nih khuinak ral do ti cu rel ṭul loin a tam sawn nih cu nan thei ding. Ziangahtile CE tarin kan ṭhukpian lo nan theitu tampi nan um ding. Sitcawng hnit khat tu ah sitcawng pahnih ah kan ṭhen lala. Falam lam, Uibula lam kham ding thawn le Taingen lam kham rero pawl thawn tin kha sitcawng hnit kha kan ṭhen aw lala. Ral kan do rero zo. CC kuttang ih ummi MOD kha lungrual ten phuai tin nih ralkap kan thawh cio ih ṭul zatzat ralkap kan chep bet ih khatin kha ral kan do rero. Tu ah tla Taingen in hmai rak nor dingmi Kawl ralhrang pawl kham in ral kan do ringring ko, kan do rero ko, sunzan kan do ringring ko, khuasik lakah kan do ringring ko. Ih kan tungtat thiam dingmi cu Kawl ralhrang kha cu ṭin in October thla hlanpi in kha Kali miuh ah inn ah an suh rero zo. October sungah helicopter voi 26 in Tedim ah inn ah an phih sal. Kha sitcawng kha Taingen lam a rak ṭhutu cu an si. Mualpi in sitcawng pakhat, Mualpi sitcawng le Tedim sitcawng an fon aw zo. Cucu kan kham rero ko. Media pa thiangte nih le kan ralkap pawl nih an kham rero ko. Pathian zaangfahnak ah tuni tiang cu kan kham thei hrih ko, kan kham thei hrih ko. Ih hmai rak nor vivo ding kha kan kham thei hrih ko. Ih cuvekin sitcawng ṭin nin tla a hnaṭuan ding a ṭuan ve rero ko. Khakha tu i MOD hrangah poisa kan hawlnak cu a si bik. Cunaah cu ral kan do ringring. CC ral a do lo an ti, kan do ko. Cunaah CC hruaitu lam, Chinland Council Kakuai Wanji hruaitu lam nih tu caan hi thil dang ṭha te ret ṭheh i kan ral si bikmi ral do tlang caan si tiin Zoland thawn tla siseh, Mindat thawn tla siseh, biak awknak tampi um i hna kan ṭuan rero ko. Hna kan ṭuan tlang rero ko. Yangkim chikset in hna kan ṭuan tlang rero ko ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Aw, an thei tawk cu an suah ve siin ka thei i, ia ti le tattat siin Sinmen hna phuan kan si tikah kha annih nih Tedim lam in rak suakmi kha nasa takin an rak kap ve ko. I an thazaang nih daih lo maw, ruahsur thawn, khuasik thawn an kham thei lo. Kannih nih Aklui sin thawk in kan rak kham thawk ve. I lam ah Mualpi lam rami kha kan kham fawn. Aklui lam ihsin rami, Tedim lam rami kan kham fawn tikah kha nuam tete in kha kan suk pah vivo ko. I Taingen ralhrang le Mualpi ralhrang khan fawn i Sualim tiang hi an ra nor thei. Sualim khal lam cu Pathian zarah tu tiang cu an rak phoh thei hrih lo. Kham an har zet. An harnak kha ṭaihkhai i an ṭha ruangah a si lo. Mitu ka rel vekin mipi tampi mah le inn le lo suah tuaktak duh lo pawl kha an kai. An kai i mi zan i kan CDF Hualngo ralkap commander nih in rak phone cu, nunau an tel e, ziangtin maw kan tuah ding a ti a, nunau timi cu anmah Kawl ralkap nunau cu an si riai lo ding. Mipi an kaimi si ding ka ti. Khami mipi an kaimi pawl kha lanpia ah le hmai ah an fehtir i, hmai ah an fehtir i, kha pawl nih kha lamzin kha, lamzin um lonak thlan tampi sin kha an ra suakpi. Group khat ah hi 30, 50 pa wan cin tete lawng an si ko, tam cu an si lo. Ṭat phian ruangah tam zet an bang ṭeumi khi a bang ka ti. I lam Kali tu, Kali sin rak sonak, Kanadi tlang tang tlam lamzin tla a tam sawn cu Kawl ralkap an luah. Ia te le cu Valvum ah tla Kawl ralkap an um tikah Zoland hi kan bang hrih tuk an ti. I kan rei lo te kan cawl ta ding an ti. I Valvum kiang khua kha tui Chinpi ne Wanji Chukpa khua si. Khami kiangkap hrawng teng kha an um ve. Ṭat an phian nasa. Cun Uibula lam sit cawng, Uibula lam sit cawng a rami pawl kha mizan i kan hnen i information netabik lutmi vek a si le cu, sicawng pathum ah an ṭhen awk. Pakhat hi lamzinpi in a rak zawh. Uibula lamzin khami, Meihol le Yanglo hrawng an ti pei cu. Hmunli kiangkap hrawngah an thleng. Sicawng pakhat sawn kha zultu lam in an ra. Zultu lamzin lam i rami hi, zultu lamzin i a rami pawl hi, zultu in cu run Manipur ah mit var, himi Manipur ah mit thlen hlan ah var ah an ra suak thei, cumi si lo le cu tlaisun lam ah an suak thei. Pathumnak hi Ngaizam lam in an ra i, Ngaizam lam cu zin dang a um lo, Congṭhe lam ah an ra suak tengteng ding. Khami hrangah tla kha pinsin hmuh tampi kan tuah i, CNDF nih ziang tluk tiang thazaang in bawm ve thei ding ti kha a dik a si ko. I sicawng pakhat ah tampipi cu an si lo. 60, 70 po an cin an si, ke in sicawng pathum in an ra i, zultu lam i rami le tui Meihol Hmunli lam ihsin a rami kha an pawng awk pei maw pawng awk lo ding ti kha cu ka thei lo, mipi an tlan ṭheh tikah kha tarin hi ngah har zet i khami hrangah tla pinsin mu tampi kan tuah cia. Poimawh bikmi cu khami kham thei le thei lo cu CNDF nih ziang tluk tiangin pupawng pau in hmuh a nei ding ti kha a poimawh. Cule Taingen, Tedim ihsin Taingen rami, Mualpi ihsin Taingen rami pawl tla kha sitcawng ti tan in khuai aw lo in pupawng in sisin i simian hna a dangdang phuan cio lo in pupawng in sisin i command pakhat tangah CB thawn feh thei sehla cu Taingen hi kan let hluat ding ka zum lo. Nain a poi lo. Hi pawl hi sit u an cun tam paoh le anmah hrangah anmah kha chimung an ol. Cun ral ka rel vekin kha ralkap ngaingai hnakin kha patah pasah simu mathan mani ah an kaimi pawl le pitu sit pawl si tikah kha seidai i ai ah kan neh cia. Hi lam si cawng ṭi lam cu kei thawn tla sai lo ruangah ka va rel cuang lo ding i kha kha tu le si kan in ni ṭha si. Theitawk cu kan zuam vivo ko i Pathian in umpi ding i kanmah licin hmuh tuah ṭhehmi ralkap rak thleng vivo vekin kan nor vivo ko ding. I si u cun ngah hnuhnu kha cu yang si le tla seidat ai ah kan neh a ṭul i cun Uibula lamzin a rak kaimi tla theitawk thazaang kan kuat kan yang lo. Yangkim kan pinsin awk kan taw rero nain a dik ah cu CNDF pu pan pu kung in hmuh san CNDF pu pawng kung in hmuh nih a sung phiat pek ko ding. Yang tluk tiangin pu pawng kung pau in hmuh an nei thei timi nih a sung phiat pek ko ding. Theitawk cu kan nih cu kan tuah rero ko. Ti kha ka rel theitawk siseh.